بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Тахана вай, иншааллахӀ, АллахӀ пурбанца, шолгӀа аят тӀекхаьчча вай, кхозлагӀа дакъа ду вайра Фатихьат Ӏамадар тӀехь, Фатихьа деша Ӏамадарехь. Тахана вай меттиге шолгӀа аят тӀекхаьчча. ДӀадехначу урокехь цхьа аят дийшира вай, дуьххьара аят дийшира вай. بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم бохург дийшира вай. ХӀинца тахана вай الحمد لله رب العالمين бохург деша хьожур ду вай, иншааллахӀ, урокехь. ХӀинца вай дӀадуьйлуш хенахь дуьххьара, эццигахь дуьххьара дерг и хӀамза ду. Кхузахь вай алиф а олу, кхузигахь хӀамзатул васли ду и, дӀахӀоттош долу хӀамза. И вай а дӀаяханчу урокашкахь а, бакъонаш юьйцуш хенахь, тажвид бакъонаш юьйцуш хенахь дийцира вай, алиф, хӀамзатул васли, хӀамзатул къатӀи. ХӀамзатул васли бохург а, юкъахь деачахь дӀадолуш, юьхьанца дӀаволуш, хьо дӀаволуш валахь а, деша, деша, амма бакъду хьалхара дашций, хьалхара дош доьшуш хенахь, сацо-сацо хьо дехьа волуш хилча, и дӀа а доккхий, и доцуш санна дӀавоьдуш, иштта а доьшуш долу хӀамза ду иза, хӀамза ду иза. Кхузахь вай цунах алиф олу, хӀамза олу вай хӀинца. ХӀамза хӀара алифий, тӀаккха хӀара лам бу. Иза тӀехь йолуш ерг иза фатхьа дац элира вай, и йолуш хӀума цхьа хӀума ю иза, и санна йолу хӀума иза хӀамзатул васли тӀехь хуьлуш ю и хӀума. ХӀун меттехь а эццигахь ю иза. И цо хӀун гойту хьуна аьлча а, хьо дӀаволуш волча, кху тӀе дӀаволуш хилча а, деша, деша, ца хилча а, хьуьллара дехьа хьан вогӀуш хилча а, кхечунна дӀа а гӀуттуш, тӀаккха дӀадолуш дара иза. Цундела ал вай дийцира, ал даиман дӀаволуш заманчу ал далахь а, вай цу тӀехь фатхьа дийр ду элира вай. Кхузигахь хӀинца вай а, хӀара алиф, хӀара хӀамза ду, алиф ду. Аца тӀехь а и хӀума ю, а шолгӀаниг а лам бу, хӀара ла ду. ХӀара долург хьа ду, хӀара хьа ду. Хьа нийса хьадаккха деза, къамкъочуьра хьадолуш хьа. Иза а цхьаболчара хайи, хьайи, уьш ша эдо. ХӀа, хьа, ха, уьш хьадаха хала ду цхьаболчарна. Хьа меттана ха олу цхьаволчо, цхьаволчо хӀа олу. Уьш ша а, аца тӀехь а къахьега деза, мелла а болх бан беза. Цундела иза хӀунда аьлча вай и хьа а ца олуш, ха алахь, маьӀна галдер ду вай, маьӀна галдаьлча ламаз нийса хир дац. Ламаз деш волчун цо и нийса элп хьа ца даккхахь, цхьадолу элпаш а шен махражера хьадолучу метте нийса хьадаккха дезаш ду. Цундела хьа, хӀара хьа ду, хӀара долург ма ду, хӀара дал ду, да ду, хӀара лам бу, шолгӀа а лам бу, хӀара хьа ду, хӀара ра ду, ба ду, кхузигахь а алиф лам ду, хӀара хӀамзий, ламий, хӀара Ӏайн ду, Ӏа, хӀара йолу жимам, иза а озош долу элп ду вай, алиф ду вай иза, озош долу элп ду вай иза, хьарфул мад. ХӀара лам бу, хьажал лам, лам шина агӀор эцциг эцца дӀагӀоьттина бу гой шуна. Алиф цхьана агӀор бен хьажал, хӀара алиф а, хӀара алиф тӀехьачун тӀе дӀа ца гӀоттало цкъа а. ХӀара лам бу, иза тӀехьачун дӀагӀоттало, хьалхачун тӀе летта, шина агӀор тӀе летта иза лам. Амма бакъду алиф а хьалхачун бен тӀе ца летта, тӀехьачун тӀе ца летта, тӀехь догӀуш долчун. ТӀаккха а лам, Ӏайн, алиф, хӀара лам, хӀара мим ду, и я ду, и долург я ду, ши точка, ши тӀадам бохьа берг, и нун ду. Элпаш ду. ХӀинца дӀадоьшуш хилча. ХӀинца хӀамзи алиф, алиф, лам, вовшахтосуш хилча а, ал, хӀара лам тӀехь сукун ю вай, тӀаккха а ал олу вай. Ал. Хьажал, и ала аьлла цхьаволчо, ала хьамду олуш хаза хир ду-кх шуна, ала хьамду, лам тоха болуьйту, и тоха балийта ца мега, иза нийса дац. МаьӀна галам ца долу цуьнан, ламазам догӀур дац цхьа иштта аларх, амма бакъду тажвид бакъонаш санна нийса дац иза. Тажвид бакъонаш нийса дац. Ал аьлла сацавеза, ал аьлла мотт дӀагӀотта бохьа, хьала сигала дӀагӀотта бича, ал. Юха а сигӀонца хьа тӀе дехьа волу. Ал, хьа. Ал, хьа олу дехьа волу. Ала хьамду ца олу. Ал, хьамду. Кхузигахь а хӀара хьа ду, хьа тӀехь долу доккха сиза хӀара фатхьа ду шуна иштта. Иштта диллина кху Къуръан тӀехь иштта диллина иза, делахь и жима сийсал деза, дала доккха ду иза. Делахь тӀехула сиза ду иза, делахь и хьа, а ду иза. Фатхьа ду иза. Ткъа хьайи, айи, хьа олу вай. Хьа, у ца до вай, хьа. ХӀара ма ду, ма тӀехь сукун ду. ТӀаккха аца хьано, и хьайи, хьа аца ма тӀехь саца веза. Ма тӀехь соцуш хилча муха хир ду? Хьам олу ма ца дӀакхоллуш санна, дӀа, хьам, аьлла ма тӀехь соцу хьо. Хьам, хӀа тӀаккха да ду, да тӀехь домма ду, домма вай у дара-кх вай цуьмалг. Дайи, уйи, ду олу вай. Ал, хьам, ду. ТӀаккха а, хӀара лам бу, ла тӀехь а, бухахь касар ду. Бухахь долу касар и дара-кх вай. Ла йи и ли, хӀара лам бу, шолгӀа а лам бу, лам тӀехь ташдид ду вай. ТӀаккха аца лано и ла, и ла аца ла тӀехь саца еза. Ташдид чохь сукун ма ю вай. ТӀаккха лил олу, соцу вай цу тӀехь. Лил, соцу хьо? Юха аса ла тӀехь фатхьа ма ду, меттахь фатхьа ду. ТӀаккха и узу деза вай. Ла аьлла деза вай кхузигахь. Ла аьлла ца деза, ла, хӀунда аьлча АллахӀ долчу меттехь, АллахӀ лафзул жалала, АллахӀ цӀе йолчу хенахь даимана ла олу, узу ду вай кху меттехь. Меттехь и алиф дацахь цигахь. Лил, ла, хӀара хӀайи каср ду. Каср аьлча хӀайи и, хӀи, кхузахь санна. Кхузахь санна, эццахь дийшира вай иза. ХӀи. Лиллахи хуьлу тӀаккха. ХӀара ра ду, ра тӀехь фатхьа хилча а, вай а ра тӀехь фатхьа хилча, домма там ду элира вай иза. О санна доьшу вай. Ро, о доьшу вай. Ро. ХӀара ба ду, ба тӀехь ташдид ду. Цкъа аса рано, ра аса ба тӀехь саца веза. Роб, аьлла, цкъа и ба хьалоцу санна. Роб, олу саца вай цу тӀехь. Юха аса ба бухахь каср ма ду вай, каср и дара вай тӀаккха. Роб, би хуьлу тӀаккха, ба и, би. Амма бакъ ду, би аьлча а меттехь алиф ду, хӀамзи, ламми бу кхузигахь. Лам тӀехь сукун ма ду вай, тӀаккха иза лам тӀехь саца деза вай. Муха саца вай тӀаккха? Бил. Роббил олу саца вай цу тӀехь. Бил аьлла иза тохадалийта ца мега шуна, цхьаволчо и лам а тохабалийта шуна, иза нийса дац шуна, лам кхузахь а тохабалийта ца мега. Роббил олу саца вай цу тӀехь. Роббил. ХӀара Ӏайн ду, Ӏа ду, Ӏа тӀехь фатхьа ду. Ӏа хуьлура-кх тӀаккха, Ӏайи фатхьа, Ӏа. Амма бакъ ду кхузахь узуш йолу элп ма ду, хьарфул мад ма ду вай узуш йолу. Мадду тӀабиӀи ши хьарф барамехь узу ду вай тӀаккха. Ӏа олу вай, Ӏа. И хӀума хилар бахьана долуш. Ӏа. ХӀай ла ду, ла тӀехь фатхьа ду. Кхузигахь узу ца до вай, кхузигахь ла йи а йи ла олу вай, ла йи а йи ла. Ла ца олу вай. Ла. ХӀара ма ду, ма йи и ми ду вай. Каср долу де бухахь. Ма йи и ми, амма бакъ ду кхузахь я ма ду вай. Я тӀаккха хьарфул мад ду, узуш йолу элп ду, тӀаккха ши хьарф барамехь узу ду иза. Ми аьлла деза, узу деза. Ми. ХӀара нун ду вай, на ду хӀара. ХӀара долу на ду, аца на тӀехь фатхьа ду вай. Фатхьа хилча на олу вай. На. Амма бакъ ду кхузигахь тӀадам ма бу вай. ШолгӀа аят чекхдели вай. ШолгӀа аят ду, тӀадам ма точка бу, тӀадам бу вай кхузахь соцуш. Аят соцуш билгало ю, шолгӀа аят дӀадолуш. Цундела цигахь а тӀаьхьара элпан хӀун ду вай? Сукун до-кх вай тӀаьхьара элпан. Даимана хьаьрк цу тӀехь ялахь, соцуш хенахь цунах сукун деш ду вай. Цу тӀехь соцуш хилча. ТӀаккха Роббил Ӏаламин. Ӏаламин. Хьажал хӀара, цхьаболчара Ӏаламин олу шуна, тохадалуьйту шуна, нунна иза нийса дац шуна, тохадалийта ца мега. Цундела Роббил Ӏаламин аьлла соцу цу тӀехь. Юха хӀинца юха доьшу вай. Ал-хьамду. Лиллахи. Кхузахь лиллахи а хӀунда эли вай кхузахь? Дера эла, аса хьалха каср долу дела. АллахӀ лафзул жалала хьалха каср хилча, вай ла олу. Аса хьалха АллахӀ лафзул жалала хьалха фатхьа далахьарий, хӀун эр дара вай? У далахьарий? Алло, о эр дара, Аллаху. Насруллахи. О эр дара вай. Кхузахь хьалха каср ду, цундела лиллахи. Кхузахь санна бисмиллахи. Кхузахь ма каср ма дара кхузахь АллахӀ. Каср долу милла элира вай. Каср долу дела, аса АллахӀан хьалха. Кхузахь АллахӀан хьалха ли каср ду, цундела лиллахи. Роббил Ӏаламин. Кхузигахь маддул Ӏарид ли сукуни вай, тӀадам болчу соцучу хенахь, алиф, вави, я, мад, хьуруфул мадди кхаа элпах, цхьа элп хилча вай хӀун дийр ду элира, хьайна лаахь ши хьарф барамехь, хьайна лаахь диъ хьарф барамехь, хьайна лаахь ялх хьарф барамехь узу йиш ю хьайна. Муха дийша йиш ю хьайна тӀаккха? Роббил Ӏаламин. Я Роббил Ӏаламин. Я Роббил Ӏаламин. Аьлла, узу йиш ю хьайна. Аз узуш деша йиш ю хьайна кхаа кепара. ХӀинца Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, муха доьшуш хилла аьлча, Фатихьа доьшуш хенахь, цо хӀора аят тӀехь саца соцуш доьшуш хилла аьлла ду. Цундела цо муха доьшуш хилла? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхьамдулиллахи роббил Ӏаламин. Ар-рахманир-рахим. Бохуш хӀора аят тӀехь соцуш хилла иза. ХӀинца масала хьайна дӀахӀотта лиъча, хӀара аят тӀехьа дӀадохуш аятах дӀахӀотта лаьа хьуна. ХӀара хӀамзатул васли ду элира-кх хӀара долаг. ДӀадолу иза тӀаккха вай хьан лекхарчу хӀокхуза дӀахӀуттуш хилча. Масала, хӀинца кхузахь, бисмиллахир-рахманир-рахим, мил хьамду аьлла дӀагӀур ву. Масала, дӀавоьдуш хилча. Мил аьлла, ми ду, эццехь ми ду. Мил аьлла, лам тӀехь соцу-кх. Мил, алиф дӀадолу-кх, хӀамза дӀадолу-кх. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين аьлла, иштта доьшур ду-кх ахь иза. ХӀинца а кхин вахцало со, хӀокху шолгӀа аятехь болх бе аша, элпаш довза а довзуш, хаза уьш вовшах таса хууш, Ӏама а дай шайна хаза элп нийса хьадаккха хууш, дешар коьртаниг и Ӏалашо ю вай а. ТӀаккха хаза дешар иза хӀоранна мукъам АллахӀ Дала массарна ца белла, коьртаниг нийса хьадешар, маьӀна элп нийса хьа а доккхуш, элпана тӀехь гал ца волуш, дешшехьна а, и уггар коьртаниг и ду вайна а. АллахӀ Дала тавфикъ лойла. والحمد لله رب العالمين.